Banen-d s wudem unṣib ass n lexmis ismawen n wid ara d-yekkin i tufranin n tselwayt n tegduda n 17 yebrir 2014. Deg ulɣu i d-yeɣra uselway n useqqamu amendaw neɣ le Conseil constitutionnel, Mass Murad Medelsi, iban-d akken ad d-ikkin i tufranin-agi Ɛebdelɛaziz Butefliqa, Ɛli Benflis, Lwiza Ḥennun, Ɛebdelɛaziz Belɛid, Ɛli Fawzi Rebbaɛin akked Musa Tewwati. Iban-d akken diɣen tufranin-agi ad d-ilint ḥercawit, ladɣa gar wid yellan deffir n Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ara d-iqeddmen iman-is i tikkelt tis rebɛa, d wid yellan deffir n Ɛli Benflis ara d-yekkin i tama-ines i tis snat. Sin n wudmawen-agi n tsertit, iban-d akken bḍan kra ikabaren meqqren am le FLN d le RND, akken bḍan diɣenni tidukliwin i ten-yettabaɛen am tin n yimjahden d warraw n ccuhada, ula d le patronat. Ayen i d-yerren diɣen lwelha ussan-agi kan, d tuɣalin n sin wudmawen n tsertit n leqdic. Tuɣalin n sin wudmawen-agi-ni ar tama n Ɛebdelɛaziz Butefliqa, wigi d Mass Ḥmed Uyeḥya akked Ɛebdelɛaziz Belxadem. Amezwaru, Mass Uyeḥya yuɣal-d ar tselwayt n tegduda d anemhal n lkabine uselway n tegduda s legrad n weɣlif n ddewla, ma d wis sin, Mass Ɛebdelɛaziz Belxadem yuɣal-d d imciwer uselway n tegduda s legrad n weɣlif n ddewla. Ayagi iḍerru-d i lweqt anda kra ikabaren am le RCD, le MSP d le Mouvement Barakat qeddcen akken ssawḍen akken ad d-beggnen belli ur qbilen ara ssistem-agi n tsertit, akken diɣenni ur qbilen ara ad d-iqeddem iman-is i tikkelt tis rebɛa Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa. Tazzla tis snat, ma iṣeḥḥa ad t-id-nini akkagi, tcudd ɣer wegdud azzayri, imi kul tama tekkat amek ara t-id-tawi ar ɣur-s. Wid ara d-yekkin bɣan ad buṭin lɣaci s waṭas, ma d wiyaḍ qqaren uwamara, imi ɛla ḥsab-nsen d Mass Ɛebdelɛaziz Butefliqa ara d-yeffɣen ad yerbeḥ i tufranin-agi-ni. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.